Io mi sono letteralmente innamorata quando l'ho visto e quindi ti devi innamorare pure tu, è chiaro o no? E adesso lo andiamo a provare immediatamente, io ho grandi ma grandi grandi aspettative per questo profumo qua, madonna, momento asmara Non lo voglio rompere perché lo voglio tenere, è bello anche come decorazione, capito? Allora si presenta così, è il profumo della Disney, del leone cane figlio, che cazzo sto dicendo? Come minchia si chiama? Non mi ricordo, Mufasa Madonna che bello, guarda che meraviglia il packaging, c'è pure la collanina, madonna Aspetta che lo esco, perché a me piace farlo uscire Ma madonna com'è duro Oh, yes, guarda la collanina che ti diceva Bellissima, ma dice che si stacca, vediamo No, mi sa di no, no, paura di no, non si era, peccato Peccato, io la volevo, peccato Vabbè, comunque A spruzzo, come piace a me, a sentimento Mi spruzzo, mi spruzzo, madonna che bello Perché ho paura di rimanere delusa Vediamo Spruzzo Spruzzo Madonna, mi ero entrato in gola, non sono abituato io Allora, l'odore è forte Mi sento intossicata L'odore è buono È buono, sì, sì, assolutamente promosso Un voto da 1 a 10 8 Veramente buono Troppo forte, troppo selvaggio per il mio cazzo di gusto No, fai schifo al cazzo No, non lo ricomprerei mai più No